Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Sesel pou organiz katriyenm edisyon FINA Open Water pour bann junior an 2020. Sa levennman in ofisyelman lanse atraver en konferans lapres ki ti fer resaman. Antretan, dezyenm edisyon Open Water pour bann senior pou fer le 12 Me sa lannen e landrwa i reste touzour Beau Vallon. Kot koudanvwa katriyenm edisyon FINA Open Water 2020, oubyen naz dan lanmer pour bann zenn 14 ziska 19 an, i donnen yer kot lotel Savoy Beau Vallon par Federasyon Naze avek lezot zanmi dan sa zwe. Parmi sete Minis Finans ek Komers Maurice Loustau-Lalanne. Pour Chairman Naze David Vidot, vi ki Sesel in deza konnen ki savedir FINA Open Water, lannen pase zot ti organiz enn, premye dan seri trwa, e pour sa enn senior, dezyenm edisyon pou fer Beau Vallon le 12 Me sa lannen. Aprezan Naze pe get anver bann zenn Seselwa, osi byen bann ki pou kapab pran par pour FINA Open Water an 2020. Kot lasosyasyon nou pa'n asize pour dir nou kontan nou'n siny en kontra 4 an avek FINA pour sa levennman. Ki nou'n fer, nou'n kontinyelman regarde kwa ki nou kapab fer an plis pour anmenn pour bann youth ki ti a kontan pran naze a en nivo tre serye, si ou kapab dir a nivo elit, isi Sesel. E letan nou'n regarde, nou vwar pour dir ki i annan posibilite pour nou al pli lwen avek FINA World Cup Junior Open Water Championship. I vedir en gran keksoz. Akoz, ankor enn fwa, mon krwar, si mon pa tronpe, nou'n fer listwar pour Sesel ek pour Lafrik. Akoz napa, mon fek sorti Sid Afrik, napa en pei Lafrik ki deza odasye pour zot anmenn en tel levennman se zot. Alor, nou ki nou pe fer, nou pe pa ni open water, pa zis Sesel, me lo kontinan Lafrik. E mon plis ki sir, dan bann lannen ki pe vini, i annan ki pou swiv dan nou lepa. Pour Konsey Nasyonal pour Spor, zot krwar ki tel langazman ki federasyon in pran atraver organiz FINA Open Water pour bann zenn an 2020, i merit vin en motivasyon pour lazenes Seselwa, ler ou pran kont ki enn parmi bann priyorite Minister Spor i ki tou bann zanfan Seselwa i konn naze. So, pour nou NSC, nou pou lans en lapel, akoz sa bann loportinite i la pour tou nou bann federasyon sportif, pour tou nou bann spor. E si nou osi nou explore sa bann loportinite ki egziste, i pou anmenn plis benefis devlopman spor Sesel, dan naze, dan atletik, dan lezot levennman. E mon krwar sa i en laspe tre, tre pozitif. Lo en lot nivo, i tre byen akoz ozordi nou pe koz naze. Zot a rapel pour dir gouvernman i annan en polisi ki tou marmay Sesel i bezwen konn naze ziska ler a laz 10 an. E letan ou pran en levennman parey open water, Sesel open water, depi lontan nou pe fer open water nou. Selman nou pa'n fer li lo en nivo konpetitif. Lot lendistri ki konsernen avek sa levennman i seksyon tourizm, kot la dapre zot sef egzekitif STB, Sherine Francis, in dir ki en retonbe en tel aktivite i touzour masiv pour lekonomi Sesel e anmenn plis benefis pour STB. I annan diferan fason nou servi, diferan taktik, diferan stratezi nou servi pour nou fer nou pei vizib dan lemonn. E enn bann stratezi ki nou war i mars byen, i ler ou rod fason endirekteman fer Sesel appear lo bann gran lasenn televizyon, e endirekteman en dimoun ki apresye enn son pasyon, spor, e dan sa ka i naze, me anmenmtan i pe ganny sans apresye labote nou pei, i pe ganny sans dekouver, e i annan kantite dimoun osi ki atraver sa bann sporting event, i premye fwa, par egzanp, ki zot pe war bann zimaz ki annan pour fer avek Sesel. So, definitivman pour nou, lendistri tourizm, nou annan en kantite, atraver bann retonbe medya, nou annan en kantite pour nou benefisye dan en levennman. Nou bi, se ki i pa zis vin en levennman kot sa bann dimoun i vini, zot partisip dan en konpetisyon, zot ale, me why not osi, zot extend zot stay pour zot reste, vizit Sesel en pe. E i en bon fason osi pour fer zot, si zot pa'n ganny en sans pour reste, retournen, boukte en vakans e vin eksperyans Sesel apre ki zot in ganny sans ganny en pti gou ler zot in vin sa levennman. Lo kote gouvernman, i touzour en plezir pour annan bann federasyon ek lasosyasyon ki annan keksoz an plis dan devlopman spor, sirtou atraver lazenes. Kot la, Minis Maurice Loustau-Lalanne, responsab pour finans, in dir ki Sesel pou met apepre 6 milyon roupi anver lorganizasyon FINA Open Water pour bann zenn an 2020, osi byen ki serten kontribisyon sorti kot sekter prive. E lenportans se ki nou fer tou sa bann levennman deroul byen. E mwan mon kapab dir fransman ki si sa bid Sesel pour hold sa FINA Junior Open Water Championship Sesel an 2020, se an gran par fason ki nou'n akey, ki nou'n organiz, ki nou'n konplet sa FINA Open Water Championship ki nou ti fer lannen pase. Akoz FINA li menm in vini, in war nou kapasite, kanmenm nou annan konstrent. In war ki mannyer nou kapab delivre lo sa defi, en defi enternasyonal. E vwala nou rekonpans. Donk par ler i enportan ki nou fer sa bann levennman pour fer sir ki Sesel i reste relevan lo lasenn enternasyonal konman en pei ki serye, ki angaze dan spor, spor i anmenn lape, e anmenmtan i devlop nou lazenes sirtou pour met li dan bon semen. Donk aprezan, an 2020, Sesel pou organiz de FINA Open Water, trwazyenm e dernyen dan sa seri pour bann senior ki ti konmanse lannen pase, e premye lo nivo Lafrik pour bann zenn, sa dan FINA Open Water 2020. Ozordi i en semenn avek seremoni kouronnman meyer atlet pour lannen 2018 ki pou fer Vandredi prosen NSC Hall. Byensir, levennman ki bann atlet i espere apre en lannen travay dir. Dan nou bilten ozordi, nou fer ou konn enn bann finalis, sa i atlet lev pwa Rick Confiance, ki son meyer performans lannen pase i de meday larzan ek en bronz ranporte dan sanpyonna Lafrik. Rick Confiance i aze 24 an e in dan spor lev pwa sa dernyen 11 an. Rick i pli renonmen dan kategori 69 kilo e la avek bann sanzman dan kategori pwa, i pou partisip dan kategori 73 kilo. Sa zofisye Tenny Dife ti konn en lannen 2018 miks, lokalman i ti domin tou bann konpetisyon e lo kote enternasyonal ti de konpetisyon mazer, sa i sanpyonna Lafrik e apre Zwe Commonwealth. 2018 li menm pour mwan ti vreman, ti annan bokou konpetisyon la, konpetiter. Konpetisyon li menm ti lo nivo. Apre, ti annan sa bout Commonwealth Games ki mon pa'n vreman satisfye avek mon performans, akoz ki mon ti bezwen tir 9 kilo dan 2 semenn, ki mon ti konn dan dernyen moman. Me apre sa, mon al African Championship ki ti fer Maurice, mon bezwen repran. Me pour sa ta training ki mon fer, mon annan bon rezilta. Pour pran meday silver ek bronz mon ti gannyen sorti African Championship Maurice. Me an gro li menm pa ti fasil 2018, en. Wi. Ki meyer ti ete pour ou lokalman? Lokalman, mon war li ti annan en bon pe marmay, ti annan en gran group zenn. E mon war li ase oke, si nou kontinyen koumsa, weightlifting pou bouz en pe pli devan tou. I fer katriyenm fwa ki Rick Confiance i ranport tit meyer atlet lev pwa pour lannen, sa ti an 2013, 2014, 2016 e apre lannen pase. Lo kote meyer atlet lannen, son meyer pozisyon i reste en senkyenm plas an 2013 e ti osi parmi 10 finalis an 2014. Eski sa lannen i kapab enn son meyer? E la, mon pe swiv li, mon, lo kote klasman li menm, mon krwar mon pou ganny en bon klasman. Pour rezilta ki mon pe gete, lo kot mwan menm, mon krwar mon pou ganny en bon klasman. En pti pe, ki mannyer ou vwar performans bann lezot atlet ki pe esey bataye pour sa tit meyer atlet 2018 sa lannen? Ki mannyer ou vwar en pti pe lo zot kote, sirtou pour ou, kote bann zonm? Lo kote bann zonm i en pe tight, selman bokser, mon in byen fer. Larestan nou a gete mannyer ziz i pran. Rick Confiance i parmi kat atlet lev pwa ki'n tonm dan 10 finalis. I osi annan Daryl Riage, Shakira Rose e Katia Telemaque. Pour nou, vreman, lo lapar Weightlifting antye, i en gran, mon pa konnen pour dir, nou vreman kontan akoz i pa premye fwa, i pe kontinyelman repete, e mwan ki fana ganny gete en pe plis. Mwan, pour mwan, mon vreman kontan. Paske i annan de zonm, de fiy, nou pe debout dan sport, apre nou klase ase o. Pour mwan, mon vreman satisfe. E pour kontinyen, nou vwar basketball, kot dan match fanm ki'n zwe pli boner ozordi, i annan Anse Etoile Stars ki'n fer viktwar 59-46 lo Hot Shots. An se moman, i annan Bel Ombre Marlins ek Drifters ki pe zwe, ki petet taler mon ava kapab ganny skor pour sa match, me antretan, aksyon basketball pou kontinyen demen lo Palais des Sports, apartir 2h30, match premye divizyon, Baya pou rankontre Praslin Warriors, 4h, dan match dezyenm divizyon, AB Boys pou zwe kont Beau Vallon Buccaneers, e 5h30, i annan PLS Hawks ki pou zwe kont Beau Vallon Heat. Atletik, demen pou annan dezyenm lakours dan sa seri 3 cross country ki pou fer lo Fitness Trail Roche Caiman, e sa pou konmanse apartir 3h apremidi. Antretan, dan premye konpetisyon lapes pour sa sezon, Marlin Slam pou fer demen, e bann bato pou konmans koste kot Marine Charter ver 3h apremidi pour zot pes zot bann marlin. Ebyen, avek sa nouvel, nou'n ariv alafen Nouvel Sport pour ozordi. Me zis pour update zot lo sa skor basketball ki pe zwe lo Palais des Sports an se moman, dan katriyenm kar, Drifters pe bat Bel Ombre Marlins 66 lo 60. E lo sa not, mon dir zot mersi pour swiv Nouvel Sport.